Чи лайӑх патшалӑх тата муниципалитет служащийӗн епле пулмалла-ши? Мӗнле ӗҫсем пурнӑҫа кӗртмелле-ши? Ҫакна пӗлме республикӑра конкурс ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурс 2011 ҫултанпа иртет. Халиччен унта влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекен 199 ҫын хутшӑннӑ. 2012 ҫултанпа вара чи лайӑх муниципалитет ертӳҫине те палӑртаҫҫӗ. Унтанпа 452 ҫын тупӑшнӑ. Кӑҫал сакӑр патшалӑх тата 23 муниципалитет служащийӗ ӑмӑртма кӑмӑл тунӑ. Малашлӑхшӑн тӑрӑшакансем Раҫҫей анлӑ майсен ҫӗршывӗ тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Чӑваш Енри патшалӑх служащийӗсен сумлӑхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ тишкерӳллӗ эссе ҫырнӑ. Малтанах вара вӗсем валли ӑсталӑх лаҫҫи ирттернӗ. Иккӗмӗш вырӑн йышӑнни вӑл маншӑн питӗ лайӑх темелле. Эп уншӑн питӗ хӗпӗртерӗм. Мӗншӗн тесессӗн хутшӑннӑ чух эп шутламан та вырӑн йышӑнатӑп тесе. Малалла хутшӑнас шухӑшсем пур. Мӗншӗн тесен халь кӑҫал эп хутшӑнса куртӑм. Мӗнлерех йӗркеленӗ, мӗнле калаҫмалла, мӗнле хуна тытмалла, мӗнле проект ӗҫӗсем пур кунта. Ҫавӑншӑн хама валли опыт пухрӑм темелле. Ҫӗнӗлле шухӑшлакансем, хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакансем мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Проекта аталантарма оратор ӑсталӑхне алла илме ҫӗнтерӳҫӗсем 5 тата 10 пинлӗх сертификатлӑ пулчӗҫ. Ӑмӑртма хутшӑнакансене панӑ колонка, ноутбукпа телевизор та ҫак конкурс ҫинчен аса илтерӗҫ. Етӗрне округӗнчи Урпаш территори пайӗн ертӳҫи Евгений Садиков та ку пулӑма йӑл кулӑпа аса илӗ. Вӑл чи лайӑх муниципалитет служащийӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Ҫак конкурс ялсенчи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнине палӑртрӗ мала тухнӑскер. Хамӑр патра эпир социально-культурный центр наци проекчӗпе хӳтӗлерӗмӗр. 2019 ҫулта кайран пӗлтӗр сывлӑх сывлӑхӗпе наци проекчӗпе офис врача общей практики хута ятӑмӑр. Хамӑр патра халь тата ҫӗнӗ стадион, икӗ стадион, искусственный газонпала тепӗр ҫул йӗркелесшӗн. Май пулсан ӑна тӑватпӑр. Чӑваш Енре вӑл е ку сферӑра ӗҫлекенсем валли конкурссем йӗркелени вӑй хуракансемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑ малалла халӑхшӑн тӑрӑшма хавхалантарать, ҫӗнӗ пӗлӳ парать. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.